tetap ada yang pergi nanti. Bapak gerak jalan. Siap? Ini ke? Itu kakak. Kepada peserta nomor urut 1. Hah, beli jajak. Guguk dua. Ada yang dua, ada guguk coklat. Wah, guguk-guguk ini. Nah. Kakaknya mau start. Lencang, depan.
kakak. Sudah finish kakak. Sebenarnya kan pengiraan udah lepas ya. Banget bu. Halo kakak. Ya, cepet. Ya, cepet. Lumayan ya. Segera, segera. Selamat. Luruskan kakinya, luruskan. Kakak Aruna capek. Kakak. Cium adeknya. Cium sama kakak-kakak. Dadah bu Juli ya. Dadah bu. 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 Dadah bu